Jesucristo. Miglakbe ya manibat king kayang pangapuang king yatu. Anti nang lelarayan a darasnan nang miyayaliwang nanumang dalumdum. E anting binalikid kayni at wanan, anti nang mayap a tintunan a matulid ing sablang kayang akakit, babo na ning kayang maygit a kalakuanan. Mulit pasibayu, wa ini anting mibubuluk a limbalang kekayu disan. Nung makananu la ring kekayung maging sadya king kayang banal a arapan, maygit nang iting ipagkalub king bage a mayap a tutuntun king kayang banal a arapan. Kapayapan, kapayapan, manatili kekayung disan, o kanakung anak a liguran. Salamat, balayan, mulit pasibayu. Wa man king kekang aku parating dadalawan da ka. Babie ku ing maragul a keka, antimo waring king kekang ikit king aldo napun. Balayan anting magpakalunus, magaralampot, manyawad pang karagdagan. Dapot e ka anting malulumbe, nung makananu ya itang anting kekang ikit king aldo napun. E pabanuang lerayan mu a maygit miyayaliwang kapagsubukan, dulang na ning kekang tapat a kasalpantayanan, babie pasikan at karagdagan, e ra ka anting pepabunsta, kilub na ning pepabanuang a kekang ikit, antimurin king daratang mu pa. Nung makananu a maygit mung ikit anting akakatlap na ning kekang maygit a disan, e mu na anting balik-balikan, uling anti neng mepupud ing pepabanuang a keka akakit at gilutan. Maygit maging mibayu ya ngan ing sabla, nung ika maygit mu pang anting ibayu ing kekang arapan king kasalukuyan. Liguran a talasuyu, nung makananu la ring maging kekang sasakupan, miyayaliwa man ing karelang mipayabut, nung iti anting mitatanam, anting mitimu karing karelang pusu, ampong pamisit, ala nang masakit, maygit anting mayan ngan a bitbitan da, nung ila anting rapdan da ing sablang karelang akakit, at maging daptan da ing karela pang dasan, ing karelang lalakaran. Lalu na mumuna mung anting kekang baklasan, ing maygit kurulan me, ing anting magaspang, anting amanung lulwal karing anting pasbulan. Uling iyan ing babie maygit a kainan karing maging kekang sasakupan. Lalu na retang anggang mayna, anti nang mitatakid ketang bage a kagaspangan na ning amanu, a bilang nung ika mayap na kang tutuki at gagawan ding mayap nang parapat keka, ala nang kabiasan a mabaklas king kekang piyarapan, nune pa naman deti ang galangan king katuliran a mayap mung tuntunan. Balayan na Betlehem, nung makananu king panimula ning kekang pamagpasalamat, anti ra na kang maygit lululugluganan. Nung makananu la ring kekang gagawan, maygit mi la pang paramdam ding maging kulang, bang ding kekang sakup, maygit dong anting pagaralan, nung deti mititimulang, anting midadapuk, anting karelang dapukanan, ala nang anting mabayad king kekayu pang dasan, nung marapat la ngan anting gagawan yu karing balang katau. Liguran a talasuyu, anti kung migaganaka karing balang kekayu. Wa, akakit da ko ngan king bage ngayan, maygit man aldo, alang oras at gatpanapun. Maygit iyarap yu ring anting sarili yu. Daraptan la ring kekayung tungkulan. Dapot pakatinigan yu la, nung deti maygit lang matapat at alang kapintasan karing maging kapatad yu at kekayung darapat, nune pa naman maygit yung anting litisan ding kekayung maging dapat. Liguran a talasuyung makaramdam king kasalukuyan, alang oras, alang aldo, alang bulan, alang banua. Maygit ding amanung wagas a parati nang payabut kekayu, nung makananung akakit mi pa karing balang katau, ketang maygit a maging dit a mitatagan, parating kasap yu kami karing balang kekayung arapan pa. Kanakung kakaluguran, anti kung maygit kekayu, kapamilatan na ning kekayung pamagpasalamat anting linabas. Dapot mapalad kayu, nung makananu king kekayung pangapalad, maygit ya man e anting balu at kabaluan a datang, nung nanu ya ing mipagkalub kekayu. Dapot kapamilatan na ketang dit yung kapamintuan, maygit ing kaligtasan, babie ne kekayung maygit a karagdagan. Nanu ya pa ing anting kekayung pamintunan? Uling deti nung atyu kayu king maging kilwal, e yu man ramdam king kekayung sarili. E yu man kabaluan nung nanu ing datang. Dapot mapalad kayu, aku nang anting pabalu kekayu. Dakal ko man mikakapatad, wa, miyayaliwa ko man maging tatak a maging tune Kristiano. Dapot kapamilatan ning tapat yung kasalpantayanan, a mitala ing kekayung maging tatak a liban. Dapot ing kekayung pangapalad, ing anggang karagdagan sablang bage a kekayu akakapuntan, karing bage a akakit yu, maygit a papanuanan yu, at akakit ing anggang patutu karing mayap yung dapat. E makanyan, kanakung makaramdam. Nung makanyan, tutuan at tutuan ing kekayung maging kabilyan. Anting maygit, e anting kamalayan, ing lalakbangan yung maging patak da ring kekong talampakan. Dapot maygit yu pang dagdagan ing kekayu maygit akakit, alang kapintasan karing bage a kekayung dapat. Nung makananu kekayu pamaglinis, e anting masakit, kanakung kakaluguran. Nung metung kang maglinis king kuku mung tuknangan, metung man ala kang buring maygit a dinat a mitatagan a kekang lilinisan, maygit ya naman ing dapat mung ayatyu king kekang kakilub-kiluban. Kaya kanakung kakaluguran, ing anggang sablang bage a manatili pang mitatagan karing kekayung daraptan, pakikuanan yu na't ilako, a deti nung aisulung yung alinis, maygit akamtan yu ing mayap a parapat at mipagkalub kekayu. Talasuyung makaramdam, dakal pa ing maygit a kekong dasan, dapot maygit yu mung litisan ding kekayung pamitapat-dapat, datang ing bukas yu, nung iti lunto ya't mayakit kekayu, ala nang anting tumula, nune pa naman ikong anting miglinis king kekayung piyarapan. Lalu na king maygit a atyu kayu ngan kilub na ning kasalpantayanan. Dakal kekayu a lalto, Lalu na e mu bukud ikayu. Miyayaliwa yung kapatad king kasalpantayanan. Maygit de man dadala ing kasalpantayanan nung ala yu king dapat, e anting manatili ing mayap nang palapat karela. Ing buring sabian, matua na la't akakit da ing sabla king karelang liban a kasalpantayanan. Dapot ila anting mismu, maygit dang dirinitan ing karelang liban a kasalpantayanan. Ing buring sabian, dakal pa ing maygit a pamagaral a mayakit king karelang piyarapan. Dapot kapamilatan na balayan Betlehem, metung kang magpasalamat, ding anggang maygit a dakal a maging ating sagwan, atyu la king kakilub-kiluban na ning kekang balayan. Dapot uling anti yang metung maganaka i Kristo, anti nang e tinumbasan ing mengisugat ya karing kekayung kapatad king kasalpantayanan. Ing buring sabian, dakal pa ing maygit a pamagaral a dararayan a kekayu paramdam, nung iti mitimulangan karing balang panamdam na ating misugatan kareti, e ra tanggap nukarin ya ing karelang kasalpantayanan a matibe patibayan pa king karelang piyarapan. Liguran a makaramdam, nung deti maygit la man mababaklas at mulit pasariwa king kekayung piyarapan. Alang kapututan anting kareti nung ikayung tune a maging tapat, tune yung akumput king kekayung maging pusu, at deti alang maging kulang, mayap yung anting kumpunan king kekayung piyarapan. Dapot wa, dakal ko man anting akung sasabian kekayu a mayayaus king mayap a kasalpantayanan anting liban yu. Dapot ngaku na pin, wa man akakit yu lang anting miyabe-abe kayu king kasalpantayanan. Ngaku na pin, ating maging bakal, ating maging lulukut kareti. Dapot litisan yu la nung ninu deting maging lulukut at nung ninu deting maging bakal. Mayakit sa ikayu na sa ing maging bakal karing maging kapatad yu. Liguran a balayan Betlehem, anti la man mataram ding amanung areti, dapot kapamilatan ning anting matibe na ka, patibayan da ka pa, ban ting upayang makalunus-lunus la ring maygit a maging kapatad mu. Nung lunto ing maging lumukut ya karela, e ra anting atanggap, dapot maygit ing kasap mu at kasaupan, babie meng karagdagan karela. Ing buring sabian, e ku anting maging tutuldu, dapot alang matas, alang mababa, pante-pante ing maygit a pamagaral, kabiasnan nung ing tau maygit neng aitatalaga king keyang sarili ing tune mayap a kaya tinggap king tune a kayang banal a yarapan. Liguran a talasuyu, dakal la ding maygit a lulto a maging ating sagwan, e mu bukud king kakarinan a iti. Nune pa naman miyayaliwang tatak a mayakit a maging sagwan. Dapot nung deti maygit la pang anting tutubu, e la anting kumaba, maygit matampas na la king metung a kanaku a bilang kautusan kekayu. Kaya liguran ku, samantalanan ye ing kekayung maygit a kapamintuan, maygit anti kong marap anti king salamin, anti yang kutnan ing kekayung sarili, nung mayap na kang anting makiarap king kayang banal a yarapan, nung mayap mu neng anting alinis, manibatan king maging lupa mu, angga king kakilub-kiluban, maygit ala na sang maging dinat a maging lunto king kekang mayap a salaminan me ing kekang sarili. Liguran a talasuyu, ding bage a maigit a kekayu. E na kayu bukud anting makiramdam. E na kayu bukud anting tatalastas yu ding anggang amanu. Ikayu mumuna ing maigit a dapat karing parapat na, karing balang kekayung dapat. Lalu na nung telanan mu ne ing maigit a santong kasulatan, mayakit ya ngan lunto nung nanu ya ngan ing bage maging lakuan mu at ilako king kekang sarili, maigit ing kapagkibatan atyu ya king metung a libro a pepamana na karing maging dinukit nang amanu karing balang kekayu a bilang arapan yu. Liguran at talasuyu, alang anak, alang kayanakan, alang matua a bilang nung maigit ing dapat na ning balang katau, anti re mu akumpun king karelang sarili, ala nang kabayatnan a maigit yu pang akaslap king kekayung maigit a akakit king yatung tuknangan. Dapot kabang manatili ya ing sabla kekayu, maigit miyayaliwang dumalu, kapagsubukan, lalalayan king kekayung maigit a akakit, at iti abaklasan yu ngan, antimo waring ketang bage a dasan yu pu, anti yu ngan alinis karing balang kekayu a tinanggap. Liguran at talasuyu, nung makananu king aldo mung pamagpasalamat, nung anti re ngan aintindian ing pamagaral king maigit a miyapag karing balang kekayu, lalu na ding maging dinalu, matas la man anting pupurian yu, dapot kapamilatan ning makayatsu karela, ngaku na pin, nung atin kong dapukanan karing maging kekayung dadalan, atin maging plastik a mayayaus, atin maging bakal a maging dadala karing bage a kekayu. Angga kaya king kapilan ing kekayung pamirapat-dapat? Angga kaya kapilan ing tune yang marap, anting tau yang mamarap king kayang banal a arapan? Liguran, e ku anting metung a susugatan, ninuman anting dinalu, ating maigit a matibe. Damdam naman ing miyayaliwang a iti, nung e na naman anting gagawan, anti yang mayap a mamarap king kayang banal a arapan. Kaya, ding anggang amanung areti, ngaku na pin ing pamagaral yu, ala yang kayangganan, ala yang katapusan, uling deti, angga kapilan kayu mabibie, maging sasariwa la, at pasariwa mi la kekayu, bang datang itang bukas yu, maigit atin kong bakalan a marap a maging kutnan na kayu, nung nanu la ngan a gewa yu at dimdam, at deti miyapag la king kayang banal a arapan. Talasuyu, timtiman yu la ding anggang banal a amanung mipawaga kekayu, uling datang ing bukas kekayu, maigit nung amalayu la kekayu reti, nanu man e ko matanggap, at e na ko arapan king kayang banal a arapan. Oren ding kanaku a bilang kapigaganakan king kekayung mal a arapan, bang ting upayang maigit ko mang atyu na ko king ketuan, tutuan ing kekayung maging panaun at maging malulut ne, dapot uling kaluguran da kayu, parati ra kong ikakasap ketang bage a kekayu pang dasan, maigit palino mi la pa kekayu, bang ting upayang datang ing bukas yu, maigit miwale na kayu king yatung a iti, maigit kong ating bakalan king kekayung piyarapan. Salamat nang dakal, balayan a parating maigit. Nung makananu ra kang dadalawan alang kapiadyan, king maigit mung pamanyawad karagdagan, e ka anting mangulila angga man king angga. Maigit man ing kapagsadyan, antimo karing kekang sasakupan, maigit ketang mayap mung kayadwanan, anti ra kang king saglit a oras, tipan da ka king kekang pamagkailangan. Kaya kakaslap na ning kekang maigit a inapag a pamagaral king aldo mung pamagpasalamat, Metung a kapuri-puring metanggap king kakatas-katasan a bilang ning maging pundasyun a mitalaga maging ulitanan ke king kekayung pakiramdam. Uling iti, nung e ne anting tela kada matibe, nanu man ala nang lunto king maging libut atyu. Ing anggang pangaku a bilang kaya inawad, maygit marapat ya ngan ing anting kekayu, e kayu dirimla karing maging tungkulan, atin pang maging datang a maygit mipagkalub kekayu. Salamat nang dakal. E ra ka anting pataban a pusu, balayan Bethlehem, nung makananu king kekang despera, anti lang mitaytay raynanan ding maging gamat da ding arkangeles ning kayarian banua, binakud da ka ban ting upayang nanu man ing anggang lungub a delumduman, alang maging lungub anting makapinpinlangan ding maging busbus a karelang dalanan. Dapot, aldo na ning kekang pamagpasalamat, pamiyayan tapat, binye me ing kekang pamagpasalamat, gabe da ring kekang kapatad a dinalo, lalu nang anti meng arapat a linual kusang lub king kekang dalan a balu yung tutuknangan, ing buring sabian, maygit pesalamatan mu at kinabat mu ing daratang pang dalumdum. Nanu man ing bage, e ra ku man kekayu inawad, dapot gewa yu ing para kekayu, metung yang matatanggap king kayang banal a arapan. Kaya kapalad mu, balayan Bethlehem, makanyan ya ing tune makipag-obra, alang maygit a mumulang mumutus, nune pa namang kusang lub a babie ing kekang sarili, ban ting upayang matanggap a katanggap-tanggap ngan ing sablang kekang kayaduanan. Salamat nang dakal. Binye kong karagdagan at kasuglungan, uling deti mayap la ngan makatibe kekayu. King kekang pamagpasalamat a linabas, maygit la man e la misaplala, uling maging lugud ya i Kristo, ala yang buring misugatan karing maging anak nang atin pang maging kulang kaya. Salamat nang dakal kekayu a parating darasan a maygit man miglakbayan, e kayu mu naman tutuknang, dapot bayu ku anting yugne ing bage kekayu pamangailangan, buntuk na ning metung a reyno a meging tatak ku meko king kanakung banal a arapan, uli na pablasang king maygit a dasan mu pang kapagsubukan, karing kekang sasakupan, babie patibe, e ka sa mibibili ketang kaynan, nune pa naman datang at ipaglaban me, wa man atyu ya king ketuan ing bage a tinanggap king keyang tungkulan, babie me ing apse me ing kekang katuliran king kayang banal a arapan. Buntuk na ning reyno, wa ini ing kanaku bilang keka. Nung ikua mu detang kanaku bilang lerawan ku king kekayung piyarapan, maygit man tutubu la ring maging saguan, nanu ing para keka a bilang ding maging sagu, maging maputut na la, o maygit patubuanan mu pa? Uling nung iti mikaba nung mikaba, datang la at kumaba la reti, panyaklitan na kayu karing mangataram a maging tilus, dapot e ku anting maygit mipabusta kekayu, uling kaluguran da kayu. Salamat. Ito pong karing pong lalu mapanalangin, ito pong metung a Dios, pong ito, lugud na pong kailangan. Ito pong taong magpili kareti, karing pong panalangin. Ito pong iyayari. Sana, paslagan no pu pusu ning Dios, palpitan no pu pusu pong pamisip, bang kanita pu, ita pung kesiasan na buhay sa warela, magsasandal king sariling kabiasnan. Makanyan na pung tutunan ning mayupayang Dios, nune, bakung milagru, pamidage-dage. Ampo pu itang tutung pamikaralugud, at tulu na pu ing kasalpantayanan, ya pu ing miyatsu. At kanita pu, itang kayadwanan lalu pang pamagsulung, ing banda na pakarin. Kaya niya rin pu ing balang metung. Kaya kami, at pawargasan ne pu pusu, nawa, ing balang metung, o pung kaisipan bang kanita, gagawin na pu ning Dewa at tuksu, makanyan pung mikapagdalan, at kaya pu, mibinan na pu sa malyari na pung panahun, ing lugud at upaya na pu nitang mayupayang Salvador. Salamat nang dakal. Wa, ining maygit a ilarawan ku keka, maygit meng anting kumpunan at pagaralan king kekang piyarapan. Nung ketang maygit a banda, material a keka ipagkalub, datang man ing aldo bukas, atin kang maygit a kakua karing bage a mipagkalub keka. King material a bage, dakal kong anting mikakapatad. Ing maging bandi, anti king karakal. Dapot, anti nang e buring maygit iabse karing maging kapatad na. Ing buring sabian, ing buri na maygit, ya mu ing anting makukumpu ketang bage a manatili kaya. Ala yang maygit a tatas i Kristo king keyang maygit a mipagkalub. Ing buri na maygit pante-pante, dapot ing tau iya mu ing mangatas king kayang maging luklukan. Iting kayang luklukan a iti, nung ay susundu ne ngan itatas, e na kamalayan, bigla yang anting mibagsak, ala neng anting arakat. Pakipanalangin mi, uling e lang bayan, nung iti misundu at ay susundu na anting mayakit at lunto king kayang maygit a tungkulan. Ikwa ne. Ing kayang luklukan, a kayang luluklukanan. Antimo waring maygit ing buri na karing maging dadasan king bale yung tuknangan. Ing maygit a buri nang lulukluk ya mu kabud. Dapot e anting mapalyari, uling dakal kong mikakapatad. Mayap naman, lulto ing pamikakalugud a midama-damayan kayu. Uling itang maging kulang a kekang kayaduanan, mipagkalub ya at babie yang karagdagan keka. Dapot nung mamarang ya anti king metung a bakud, e maygit, malakwak ya ing kayang katatalakaran. Ikwa ne. Ngan pu, talaga ing kapasalamatan ku ketang metung a pauli na pu ing karagdagan a mangaragul a katisnan. Miyas pu ing kekami pung timu, ing kekami kaisipan at pusu. Deni pung makanyan mi la pung agagamit. Bang kanita, makanyan mi pung akumpuni, nung nanu pu itang malyaring kasiran daratang, at ala pung patulud, panyawad pu ning Dios. Sana pu itang malyaring bage, malyari pagkalungkutan pu ning tau, e na pu mapalyari, bang kanita pu makanyan na pu sana pu mabaliwas. Ninuman deta pung mangaliwan at sasandal king sarili ning kabisnan. Kaya, buntuk na ning reynu, dagdagan mi ing kekang kapibabatan. Maygit ketang kapibabatan, nung iti parati yang susupil, antimo waring makalarawan no ring kabiasnan a mipayabut keka, ala na kang anting liliwan kaya. Ikwa mu la. Kaya manibatan ngeni, pepawaga ku la reti bang datang ing bukas e ka anting manyaluksukan, maygit la man milarawan la't mitimu king kekang malayarapan, bang nanu man itang bage a paramdam a maygit a mayakit karing kekang sasakupan, atin na kang panangga at ilarawan mu karela. Lalu na makalunus-lunus ing maygit a lunto. Lalu na maygit ulitanan ke keka karing maging pili, iya ing maragul a maging sala na ning tau nung iti maygit na pang aisulung, antimo waring king luklukan, anting itatas na, ketang pangatas na kayang maging kabiasnan, anti yang mibagsak, ala neng kasala karetang bage a kaya pamanawan. Ikwa mu na. Manibatan ngeni, potang ume ya king pasbulan a kaya luluban king kekayung bale tuknangan a kekayu pamanipun. Anti meng yarapan, e mu maygit kakulasan itang bage a keka iyarap mu kaya. Lihim king pusu mu, at kaybat king e na kamalayan, ipalad mo ring kekang aduang gamat, maygit manyawad ka, bang e na anting matangal at mayakit, anti mung itugtug king kayang maygit gulut ya man o arapan na, maygit mitugtug la ketang e na kamalayan. Ikwa mu la. Ini maparang, anyawan ku pu king Dios, para pu ing para kanita pu. Itang tibukus ampo pung sandal, upayang dalise, manibat pu king katasan king banua. Ing pa, makanya pung, ya pung tibukus, tibukus lagi pung malyari marili, karing malyari mo, kanita, pangarap. Kagawang ku pu banal, ing pu, ing maygit, kami panabilin, ing naku pu, uling e pu ginawa na pu ning Dios. Karing mangaragul at minaya pu aku, mga kapitasan, at e pakit na pu kanaku. Kami, apayuri ku pu, ing e pu bubulat, apayuri ku ing balang kilit na pu, lalung-lalu na pu, ing mga kaselan, pamilya na pu, ing mga tau. Salamat. Dela ku la at pepayawaga king kekang banal a arapan. Bang datang ing bukas mu nung iti marapat man, atin na kang maygit tatalanan a matibe king kekang mayap a kababan king kekang katungkulan. Kaya, ding bage a reti mapalad kayu, bayu man datang at marapat, maygit atin na kong kapagsadyan at pabalu mi na kekayu nung nanu la retang mayap a saup yu karing bage a kekayung sasaupan. Ikwa yu la. Kaya, Wa man akakit mu maging susungkil yang alang patugut nung metung king gabun. Alang kakupasan ing kayang pamanyungkil, dapot maygit nung iti e na anting miparada kaya, lunto at marapat king kayang mayap a arapan, kabilugan da ring kayang pamilya. Ikwa mu la. Alang amanu e mararapat ketang mayap a e ra gagawan. Alang amanu e anting kekayung akakit nung iti ay susulung da ing para karela. Makalungkut ing maygit a marapat nung iti misundu at misundu ya ing kayang daraptan. Dapot e mangulila ing kekang baletung mangan. Nanu man itang bage a maygit a kaya susungkilan, e sumipil king kayang bage a daptan king yatung tuknangan. E anting miragsa kanakung talasuyu nung makananu king panimula, aliban meng anting mengubatan ka, masukal ya man a gisan mu, at e lakad me at lininis, dapot e mu lalawen king kabilangan la ring kekang sasakupan. Maygit itang patibe a kekayung daraptan, nukarin la ring adua o atlu, atyu ya maging libut a Diyu, at piyagum-agum ing maging lagyu na. O yan ing kanaku payabut, uling bayu datang, anti ra na kang peyabutan karing amanung mipagkalub. Nanu man itang bage, atin na kang kapagsadyan a bilang akit mu king kekang bale tuknangan, kakarinan a kekang sasakupan. Salamat nang dakal. Ing maygit a manalakaran king tungkulan, kababan at kapibabatan, ya ing maygit yung parating dadala. Bang king upayang nanu man ing datang maygit a kakarga yu karing kekayung pilubluban. Salamat nang dakal. Meyari la ding kanaku keka. At kaybat, bisi ning balayan, nung makananu lang milapat ing pamagaral a midala king kekayung pamanipun, simbulu at e lakaran yu a a maygit a kaya penuanan king kayaldawan, a tinipa na kayu a bilang king kayang pamanipan, babie pagkalub, karagdagan karing kekayung pamagkailangan. Salamat nang dakal ding kabiasnan a alang angganan, kabitasan a alang kapupusan, maygit lang mikaba ding maygit a pamagaral, kabang mabibie kayu king yatung tuknangan. Oren ding kanakung dela at maging lilipat ke ing kaorasan karing maygit at ing pamagkailangan king banal a arapan. Kayanakan, lakbe na ka king kanakung banal a arapan. Salamat a keka liguran a kayanakan. Nung makananu a maygit akakit ku king kekang pusu, ing anti na ka mu waring misasakitan king bage pangataplis na ning kekang maygit a atyu keka, pakibatan mu lang. Nung makanyan, mabibilang ing maygit a miririna na kang anting kasakitan ketang buri mung anting gawan, e mu pa anting arapat. Nung yaku ing mangunang keka, agawa me kaya ing parapat ku a bilang king kekang piyarapan? Salamat nang dakal. Maging kutnan da ka king kaorasan. Palambayan me pa, uling merapat ya king material ing keka a dimdam king pamaglakad mung anting bitis. Burian me pa't miras ketang aldo a maygit baklasan da anting mangabiasa king yatung aite. Deta pung manundan para king clearance, kapirmahan pung doktor, kailangan po. Yan po, ngayon po. Salamat nang dakal. Dinan da ka pang anting laya. Dapot agapan da ka ketang maygit a pangabaklas, e ka pa anting lumakad, panamdaman me pa ing anting kirut. Dapot ketang mayap mung kasalpantayanan bilang yaku kasap mu ku, ibie ku ing kasikanan a bilang ing obrang makatala keka. Ikwa mu la. Wa ini ing kanaku yawad keka. Babie ke ing laya a bilang anting balakal a keka payaguman, anti king kekang mayap a pamagobra king material, e makanyan? Nung makanyan, anti karetang dit a maging balakal, nanu ing buri mung mayap a keka akamtan ketang kekang pamanari a bilang pamagaral king material a miras ka ketang antas o mayap kang anti pang manigobra king kanakung banal a arapan? Makanyan ku pung plano po, makanyan ku pung lakwan kang obra king material, mas migit po, kaya mu na po ing tungkulan ku po king nahinatang po king kaya nga duwa kung pagod. Salamat nang dakal. Babie ke ing laya, dapot kabaklasan da ding makayatsu keka, anti kang balikwas. Uling deti, nung maygit e la miyagapan, e la mitud ketang bage a makayatsu keka. Atin a maygit a e ra atud ding anting mangabiasa. Ikwa me, mapalad ka a makayatsu ing kasalpantayanan, tigikan me mung mayap, lalu na ikang maygit a maging indu na, makasalale karing adua mung gamat ing mayap a kaya pararasan. Daramdaman mo rin ing anting amanu ku keka, mayap mong anting pagaralan, ikang indung makaramdam. Uling nung kekayung maging indung Maria, maygit pekipaglaban ne, tatangis ya. Dapot banda na karin, maygit nanu ing kayang ikit king kayang maging bunga. Yan ing lalakwan kung pamagaral keka, maging indung makaramdam. Maygit man ing Ibpa, makayatsu ne ketang maging puntu. Ikang indu, dagdagan me pa ing para keka. Salamat nang dakal, anti ku lang peparamdam, ban ting upayang e ko anting mililisang, anti king akakit yung tikluan a kasalpantayanan. Orindera, pakiduang ke ing maygit a pepasadya ku keka, ban ting upayang datang man ing kayang pamanyakubli king lunduyan a iti, maygit atin nang makalapat a lunas kaya. At kaybat, potang miras itang maygit a aldo a makayatsu ka anti karing mangabiasang, atin la pang maygit a marapat a karela iparapat. E mu na anting maygit arapan iti. Ibalikwas mu ne king kakarinan a iti ing lunas karagdagan, babie ya't pasikan king kayang mayap a katatalakaran. Dininan da kayung anting laya, babatyawan ku kekayu nung nukarin ko anti katibe. Dapot e ke anting pepabusta. Maygit ing maging kanlungan ku karing aduang gamat, anti keng aplukan king kayang piyarapan. Uling ing tungkulan a makaladlad a bilang kayang gampanan king aldo bukas a kayang arapan. Ikwa ya. Uring derang makaramdam karagdagan ya ing bilang king maygit a antibiotic. Uling iti anti neng baklasan, anting mangabiasa, damdaman ne pa ing anting kirut. Dapot maygit potang misakubli ne at ngulit keti king kakarinan, atin kung maygit a maging pinpin ketang butul a makatud kaya. Kapitnayang basitu, abak, ugtu at kabingan. At kaybat, potang ume meng idala ikayung maygit a meging indu na at ibpa. Itang panyulitu, kabang atyu kayu a makasake karing daungan, ipalampat me king kayang maging bitis. Bang nanu man arapan de, ala nang maygit pampanangkula ing karelang pamiyakit a maygit a makayatsu ing maging bitis na. Uyan ing kanaku a bilang, dakal pa ing maygit a kekatungkulan, dapot maging miras itang puntu a sikanan a mag-aral ka, ibie ku ne ing karagdagan keka. Meyari la ing kanaku keka. Ing agle na ning pali, maygit mapalad ka anting lulual. Pabus tamung lumual iti. Dapot e ku na anting maygit, anti ra kang aralan, uling balu mu no ring pamanaral ku keka. Ikwa mu la. Wa, ini ing kekang daptan. King keka bilang a pamanggising, alang bakas a pengan, minum kang aduang basitung danum a wagas. Bang itang anggang pali, wa man atyu ka kubung tuknangan, itang makaladlad a pali, miyayaliwa ing dadalanang anting sakit, dapot makapauna na kekayu yan. Ikwa mu la. At kaybat, potang daramdaman mu na ing anting kakaslap ming pali anting balat mu, magbabad kang anti a batal, ibabad mu. Ikwa mu ya. At kaybat mung anting mibabad, king maygit a keka makayatsu, ketang pamanapluk kung a pigkaluban nang king danum, anyang kekayung pamagpasalamat, iya ing kekang kaskas angga miras ing kabingan. Atin pang maygit a lumual anting bugkul. Dapot e ka tatakut, maygit anting lulual. Nung iti e maygit lumual, nung nanu ing ikit mu king aldo a keka pangarate, ing makayatsu keka. Uli na pablasang king pigkalub at pigkaluban na ka pa, atin ya pang maygit panenayan obra keka. E ku no anting ungkatan, uling kamalayan mu no reti. Makayatsu na keka, ikwa mu na. Itang antibiotic karagdagan ya, kapitnang basitu, abak at kabingan ya. Bang anti yang luminis ing kekang kakilub-kiluban king laman. Uren ding mipagkalub a kanaku inawad mu. Meyari la ding kayadwan a bilang. Ketang maygit a makayatsu king aldo Sabat, uling atsu ya pa king mababa, pabusta me pa. Akakua me. Aldo Sabat, anti karing ke anting batyawan. Dapot ing sikanan, atsu ya dudurut king kekang maygit a dalan. Meyari. King maygit, e ku na anting ulit-ulitanan kekayu. Miyayaliwa ing panamdam a daramdaman yu. Dapot migpauna na kung anting lunas. Ing mayap yung anting gawan, isuntu yu. Dapot anti kayung migkulang. Ikwa mu la. Ketang atyung apamatak ing miyugne kekayu, manyawad kayu karing talabante anti kanaku. Ikwa mu la. King makatatlu patingapun, anti mong papatakanan. Angga king maygit a pitung aldo pa ing kanakung ibie keka. Meyari la, ning kana. E ka mamalagwa. Miras ne itang mayap a atyu. Dapot ketang maygit anting sasabian da ding mangabiasang anting balbal yang maging mutul, ala ne iti. Maging dinya mu ketang maygit a laman a tutubu. Ikwa me. Ding maging daliri a mayayaus uling makasusula ding maygit a maging uyat, anya anti mong panandaman ing anting mabaya la. Dapot misundu pa ing maygit a maging gagal manganak ka ning kekang kapatad. Ikwa mu la. Meyari la ning kanaku keka. Maygit ing mekisalale king pugad na ning buntuk na ning reyno a magdalang bunga. Nanu ya ing anting a bilang awad mu kanaku? E na ka anting miras ketang bilang a bulan a pabalu ra keka. Ing bulan a luksuan yu, mapupus ya anting iti. Ing buring sabian tutuking bulan a mapupus ya, a maygit lumwal neng payapa ing maging tungul a keka bibitbitan. Dapot e ka tatakut ketang mayap mung kayadwanan. Wa man anting miras ka, anting tinakman kang anting mangataram, e ra ka pabusta, payapa at kapayapan ing mantabi keka. Idala me at ilislis anti keng kukupan. Ketang danum a wagas manibatan ngeni, anti mung e tutuknangan angga miras itang bage a paling makayatyu, miluglugan na. Ikwa me. At kaybat, dinan meng anting tali a maygit ing kekang ibabat, at itang panyulitu ilapat me at iladlad, at iti maygit makayatyu ya ing kekang kayadwanan karagdagan keka. Atyu ya king maging pwestu na ning maygit atyu keka. E ka anting tatakut uling ketang atyu ning kasalpantayanan a matibe keka, mayap me pang tatalanan ing kekang piyarapan. E mu anting kakalingwan ing danum a wagas, e me anting kukulangan, ban ting upayang itang bage a maygit a mayayaus anting lumwal a keka a maygit e mu damdaman ing kasakitan. Meyari la ding kandang keka. Salamat nang dakal, balayan a parating manyawad a patibe king kekang katatalakaran. Na pablasang king maygit a karagdagan, babie ganap ing kakulangan karing kekang sasakupan. E ka anting binang mimina, uling deti ilang babie sikanan king kekang piyarapan. Pakipanyawad met marapat, uling melampasan man ing bage a ikit mu. Mangabayat ya man miras kang anting kapigaganakan, lalu na ding maging kapatad mu king kilwal. Dapot e anting misundu-sundu ing maygit a kapanganiban. Ing maygit mu pang anting kekang pakipanyawad matapat, nung makananu ya ing miyugne a maging makapagkalub keka, ya ing kekang matapat a kayadwanan, bang ala nang maging lungkut, lalu na king balen yung titirikan. Salamat nang dakal, ing maygit a katataulian a tinauli ku a maging botelya. E ku pa anting mamalagwa, uling atin ya pang pagkalanan ing botelya ngayan, e ke pa anting pabalu kekayu. Mayap ye pang anting panigobran ing kanakung awad kekayu, e mu bukud kekayu kaligtasan, nune pa naman pakipanyawad yu ing anting akakit yu a makabitbit king kekayung tuknangan. Salamat nang dakal, bisi ning balayan, uren ding kanakung linapat a kabiasnan, kasuglungan king maging laman, pigkalub kong anting lapat, alang anting meging kulang, uling reti, nung nanu ya ing mayap a mipagkalub, iya mu ing anting mikasaplala king kekayung piyarapan. At yaku e na ku anting maglambayan, maygit kekayu, anti kong pepawagangan, e ku anting peikulang, e ku anting peiragdag, milapat la ngan, anting pepakabsi ra kayu, anting pamangan. Wa ini at yaku ya, lalakwan ke at mulit kekayu, ing mal kung bendisyon makapagkalub kekayu, ninuman ing atin pang maygit a manyawad kekayu, kapamilatan ning kayang pamiadwa-adwa lub, e ka anting migaganaka, isadya me pang mayap ing kekang sarili, manyawad ka, aldo na ning Sabat, mipanuanan ka, at kulaitan da ka king banal kung arapan. Uyan ing kanaku a bilang lalakwan king kekayung mal a arapan. Yaku yat ing tubud na ning pangakung Espiritu Santo, alat e aliwa, Doktor San Rafael.